Эрнекун Туслӑхсен ҫуртӗнче Раҫҫей Президентне Владимир Путина Украинӑра иртекен ҫар хирӗҫтӗрӗвӗсене ирттернӗшӗн ырланине палӑртса Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен наципе культура пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем петиципе тухрӗҫ. Раҫҫейре 128 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Чӑваш Енре Палестина, Эрмен, Азербайджан, Сири, Узбекистан ҫӗршывӗсенчен, Мари, Мордва, Чечня, Тутар республикисенчен тата ытти ҫӗртен килнӗ халӑхсем туслӑ, йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ наципе культура пӗрлешӗвӗсене чӑмӑртаннӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫар операцине пуҫарнине ырланине пӗлтерсе Туслӑх Ҫуртӗнче уҫӑ ҫырӑва алӑ пусрӗҫ. Ҫак документа республикӑри мӗн пур халӑхсен пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем ҫирӗплетрӗҫ. Эпир ӗнтӗ паян Чӑваш Республикинче пурӑнакан национальный культурный ертӳҫӗсем, ассамблея хастар хутшӑнакансем пуҫтарӑнтӑмӑр та пурте пӗрле йышӑнтӑмӑр. Эпир ӗнтӗ калатпӑр, пирӗн президента Владимир Владимирович Путина пулӑшса пыратпӑр тесе, вӑл мӗн тунисене питӗ поддерживать тӑватпӑр. Владимир Владимирович Путин йышӑннӑ решенисене ырлатпӑр тетпӗр. Чӑваш автоном национальный культура автономийӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса пурте алӑ пусрӗҫ. Украина ҫӗршывӗнчен пирӗн ҫарсем, ентешсем кӗҫех таврӑнасса куҫ пек кӗтеҫҫӗ республикӑра, Раҫҫейре пурӑнакансем. Донецк, Луганск халӑх республикисенче тӑнӑҫ пурнӑҫ хуҫаланасса чунтан шаннине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Республика шайӗнче тӗрлӗ халӑхсем ассамблея пӗрлешӗвӗнче пӗрле пулса ӗҫлени, паллах, вӑл питӗ вӑйлӑ япала. Украина ҫӗрӗнче ҫавӑн пек пӗтӗм халӑх пӗрле пулнӑ пулсан, пӗр-пӗрне ыр сунса хисеплесе пурӑннӑ пулсан, ҫакӑн пек вӑрҫӑ та пулмастчӗ. Яланах эпир Украинипе халӑхӗпе лайӑх пурӑннӑ, шанатпӑр малалла та ҫак вӑхӑтсем иртсен лайӑххӑн пӗр-пӗрне хисеплесе, ырӑ сунса лайӑх пурӑнасса шанатпӑр эпир. Пӗрлӗхре вӑй, терӗҫ ҫавра сӗтелте наципе культура пӗрлешӗвӗсен ертӳҫисем. Туслӑ пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Ҫамрӑксемпе тӗллевлӗ, хастар ӗҫлемелле терӗҫ тӗл пулӑва пухӑннисем. Леонид Черкесов волонтерсен пӗлтерӗшӗ юлашки ҫулсенче ӳснине палӑртрӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ӗҫе йӗркелеме кӑшӑл чир алхаснӑ тапхӑрта та вӗсен тӳпи пысӑк пулчӗ терӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.